Is this one minute. Oo, base. Tawang ina mo. Bading. Aray mo, kakak. Tarap nun. Tawang ina, masikip-sikip yun. Ano? Bugok. Galit sa'yo yung Murat pa. Galit sa malalakas yung mga yan eh. Gaganda ng mga item mo. Galit sa malalakas yung mga yan, boy. Pilit kasing ginagaya, hindi naman kaya. Full attack kasi pala tong isa. Yung takal, Nagtatakalan sila sa rates eh. Dami rin sana ng atin eh. 39 PS. Kaso 31 lang sila kasi nakabukod tayo sa party. 21, tatlong party Arsenal boy. Isang party Kindred. Dalawang party Virador. Okay din na. Tao isipin mo makuha nyo lagi lahat yun, matagpuan natin. Yung nga, TW nung wala pang nung wala pa tong Pro. 165 kills ako dun eh. Yung nakaka 200 plus sila dito. 200 plus kami lagi dito. Wala kang death. Wala kahit hindi Meron naman din. In battle base ha, pasok agad boy ha. Pasok agad, gagalaw agad tayo. Gago, walang nagbigay yata ng AC sa akin. Tara boy, bap. Image agad ha. Pasi na tayo boy, image. Tara, pasi. Pasi. Galaw pasi boy, galaw pasi. Dali. Makro. Okay, makro. Ito. Wala yan. Wala pa yan. Baba. Dito. Baba. Dali. Bilisan niya gumalaw, base. Palabak tayo, makro. Pitik na kagad second MS, base. Wala akong CS. Wala ka CS. Kakompress mo na dito, boy, pa CS. Pahabol nga ng CS dito. Pahabol nga CS. Tara. To. Wag muna. Nagbirador yung Kiri, gago. New owner ata. New owner na. Siguro. Wait lang ha. Tara, 3, 2, tara, ready, 1. Up, ready, combo. Up, bihin nyo ba ya, ready, chain. Up, bihin nyo, base. IC ba ya, isa pa, ready, combo. Up. Bihin nyo, heal nyo, mga tanga po. Okay nang inom to mga tanga na to eh. Oh, kill nyo, Maki, sinasakoy ko. Ito pang QX, oh. Okay, kill nyo. Makro, bihin nyo, base. Wag kayo. Bihin nyo yung mga Dynaboy. Ay, nice one. Makro. Bihin nyo rin yung mga Dynabase. Tara. Makro. Makro, dito sa torre, oh. Sa torre, oh. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, kill mo, Maki. Abulin mo. Okay, abulin mo. Ito po. Yes. Ito po, nakakripple na yan, bes. Oh, makro. Baba tayo. Dito lang. Nakabihin na ako, bes, ah. Tara, makro, pataksi tayo, bes. Ito, Virador, ha. Dito lang, ha. Ready, 1 up. Get. 2 up. Dito lang. Ito, yung mga papasok ko. Nakabihin ako, eh. Hindi ako papasok, boy. Okay. Tara. Dive nga. Dive. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. Ready, 1. Up. Okay, skill lang boy. IC ba yan? IC pa. Ready, 1 up. Sige, laban pa, Maki. Laban pa. Hindi, laban pa. Kaya mo ubusin, boy. Kaya ubusin. Wala nang FS dyan, base. Kaya ubusin. Wala nang FS yung mga... Gago, pumasok. Tangina, tumagos ka. Tangina mo, sayang, gago. Wala nang FS yun. Tila. Okay, base. Wala ages ko eh. Oh, boss. Base. Dali. Pasok pula, base. Pasok pula. Dali, pasok pula. Hila. Heal. Emits. Tara, makro. Kita mo lang si Tonton, ha. Boy. Sa siya ko, ibing ko na lang. Patayin niyo, Maki. Gago, mamatay ako.
Okay, patayin nyo, patayin nyo, patayin nyo, patayin nyo, patayin nyo, patayin nyo. Patayin nyo muna. Makro. Itong ice, oh. Oh, makro, itong Kiryo. Hindi new owner to. Nakakausap ko itong ice ka ni... ano eh. Makro. Dito lang. Tara, 3. Wait lang. Tara, 3, 2, 1. Tara, dive. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, change. Up. Icy boy. Icy hila. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, change. Up. Sige, laban pa. Isa pa. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, change. Napubos ha. Linis. Oh, balik lawa muna, pre. Balik lawa. May birador dyan, boy. Tara, pasok pula tayo, bes. Pasok pula. Habol tayo. Pasok pula. Kasi estrebit lang ako, bes, ha. Tara. 3, 2, 1. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Sige, cancel lang, boy. Cancel lang. Nakuha na lang. Sige, cancel lang. Cancel na lang, ha. Cancel na lang, boy. Bigay lahat dyan, boy. Cancel lahat. Ito pang kire, oh. Okay, cancel lang. Saan lang? Naku, patay siya ako, boy. Nice one. Makro. Itong ice, oh. Itong ice, boy, oh. Itong ice, oh. Kunin mo to, Maki, oh. Okay, sasakawibin ko to. Kunin mo, Maki. Kalang ito. Makro. Wala, boy, nagbababas ako. Makro. Lubak muna, boy. Lubak muna, bes. Lubak muna. Okay, dito lang. 4. Emi siya, 3. 2. Tara. Palawa. Tagos. Ready, combo. Up. Angat kagad, boy. Angat. Sagdan sa tuloy. Sa tuloy pwesto, boy. Nimrod pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Wala na. Dati ko na tinulak. Okay, takbo na, Nix. Okay, dito, base tayo. Base tayo. Babs kayo dito, base. Babs kayo. Dali. Kaliwa. Makro. Sino ba? Burat, yung mga taga-BA mo. Wala yan. Ito, cancel, ha. Cancel, ha. Cancel, boy. Cancel, ha. Cancel. Sige lang, cancel lang. Okay, kill ka lang, Maki. Okay, kakancel lang kami. Cancel lang, bes. Cancel lang. Kaya siya akong gago. Pinapatay na siya ako, no? BA nyo, bis. Wag na, pre. Mabibigay lang kayo dyan. Hindi nabibigay ng FS natin. Makro lang. MS tayo dito, bes. MS tayo. Tara, baba tayo. Dado lang ulit, boy. Tara, makro. Tangin, 31 kills sa si Maki, pre, oh. STG, 20 pa lang. Ito, kill mo to, Maki, oh. Huwag nyo nang galawin yan. Makro. Huwag nyo na hit pag isa lang. Tara, makro. Lawa tayo, boy. Lawa muna. Ito, ready, 1 up. Ready. Ubus mo na to. Meron sa likod, ha. Meron sa likod, boy. Tara, 3 to. Tara, balik. Oh, may reapers, putang ina. Tara. Tulak. Cancel lang. Sige, ubusin nyo, Maki. Okay, ubusin mo. Ito ba, nasa bato. Sa bato, pre. Sinashockwave namin dito, pre, oh. Sa bato. Pasustain nga ng heal, bes. Makro sa bato, Maki. Isang ka. Uy! Dito, eto madami, gago. Baka mamatay Kaya pa ako ako. makagalaw, boy. Pinakakuha na ako. Patayin nyo na, gago. Wala si Maki dyan, boy. Ito na, Gago, sayang. nakuha ko naman, gagi. Gago, ang daming namatay sa cancel namin dun, sayang. Tinatauhan nga ni... Pasok pula. Patay, boy. Pasok pula. Tara, balik kayo dito. Balik kayo. Merong dito, may multo din dito, ah. Tara, balik. Compress, boy. Pabaps kami dito, bes FS. Pabaps kami. Sige, patayin nyo na. Busin nyo na yan. Pasi-S rebit kami. Pasi-S, baby. Wala. Malik lang siya, boy. Makro. Compress na, boy. Papemits ako, bes. Basta yata. Okay, busin nyo, boy. Makro. Sige, 42 kills sa si Maki, oh. Ito. Naka-slow na yung likod, ha. Okay, busin nyo, boy. Busin nyo. Ito, cripple ko rin to, boy, oh. Nice one. Tara. Ay, pamit. Ready, slow up. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Sige, linis na to. Oh, tangina, sumisigaw na yun. Oh, makro agad, boy. Makro, low SD. Low SD, best. Low SD. Dito lang. Rebuffs muna. Tara, 3. MS dito, boy. MS 3 to. Tara, yun, ready. 1. Ready, slow up. Ready, combo. Up, dito lang, dito side lang, ha. Ready, 1. Up. Ready, hintayin nyo bakit, chain up.
Ready, combo. Up. Okay, laban lang boy. Isa pa. Laban pa. Laban na lang. Sige, papatay na kayo boy. Okay lang yan. Okay na yan. Okay lang yun. Nakarami tayo. Base. Parang masikip dun, Jer. Base. Dun sa labas. Baba natin, no? Sige. Baps. Bilis. Kanan tayo. Kanan. 3, 2, 3. Kanan. Slow nyo, ba? Slow nyo. Cancel. Slow nyo. Okay, cancel. Asa si Maki? Ere, ko katabi mo. Balik. Katabi ba kita? Baba na, bes. Baba na. Huwag kayong magpapaipit dyan, pre. Baba na. Kanan. Takbo lang ng takbo, bes. Makakara lang, puta. Nandito sila, boy. Ito. Tulala, ready, slow up. Ready, one up. Ready, combo. Tagos, combo up. Atras after combo. Atras muna. 3, 2, tulak ulit. Ubus na to, boy. Likod, darap. Sige, palinis, boy. Pahil nga, best. Pahil. Tara, lawa tayo, pre. Lawa na. Abutin tayo ng question, boy. Lawa na. Makro. Wala na tayong MH list. Naliligaw yung... Boy, magtanggal kayo ng ano, best. Magtanggal ka, ano. Makro lang. Gagawa tayo MH, boy. Naglalakad tayo. Tara, 3, 2, tulak nyo na, boy. Tulak. Ready, one up. Ready, combo. Up. Get tagos. Ready, chain up. Get tagos. Ay, si boy, pahil nga ako, madam. Sige, laban nyo, ubos nyo. Pahil ng FS, pahil ng archer natin, boy, pahil. Line. Sabi yung plus ng gago. Patayin ko. Ay, nadi. Sige. Aray mo, pakak. Tangina mo. 56 kills ka na, yo. No, baka hindi naman sa watopats yan, eh. Sige, dito lang, laro natin dito. Babs kayo. Ayun, patay natin, no. Okay, patay mo, Nix. Ay, gago, pinatay ni, ano. Ito, patay mo, Nix, oh. Slow ko. Okay, kunin mo lahat, Nix. Tara, balik. Makro. Balik muna kayo, boy. Wala ka pa, Maki? Tayo natin yung Chambi, ah. Ganyan natin yung Chambi. Babs yung Chambi, boy. Tara, papasi tayo, boy. Tara, 3. MS nyo yung ano, boy. MS na. Tara, makro. Pasi tayo, boy. Pasi. Ito. Pasok ang ano, wait lang. So, kill nyo na. Maki, asa ka, Nix? Gago, sumabay yata si Nixie. Sige, kill nyo na. Sumabay siya sa main base. Hindi siya sa atin sumama. Base ako, Jer. Dito, pasok ka green. Ayun, may... Titi. Okay, patay nyo, boy. Okay, Babs dito. Tara, palubak tayo ulit, ha. Palubak tayo, pre. Palubak. Makinig, boy. Makinig. Si Tonton, no? Kunin nyo na to. Yan na, huwag na ito yan. Kunin nyo na to. Yan yung kaya. Okay, kunin nyo na yan. Up, 8 lang, 8. Lubak, 7. 6, tago kayo, boy, para di kayo mabiyay. 4. 3, tara, tulak. Ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, okay. Up, IC boy, IC, isa ba, ready, combo. Up, ubus na lang. Cancel na lang, okay na yan. Bigyan mo na sa kanya yan lahat. Okay, hilang. Meron pa sa likod. Sige, ubusin mo, Maki ko. Cancel ko yung FS. Nice one. Dito lang. Nix, sama ka na kaya dito, Nix. Kaso wala kang marereso dito, eh. Makro. Gago, 62 kills na si Ulaga. Dito lang. Babalik yan dyan, base. Babawi yan. Kilala ko yung commander dyan, eh. Dito lang. Wala, nandun sa anok yung rat mo, base, eh. Magkalayo, eh. Tara, makro. May nagtotore, base. Makro. Wala na yun. Putang ina mo, sinisip. Makro, putang. Ito. Yung cherry pabihin ako nito, boy. Okay, ubusin nyo. Makro, balik. Okay, dito lang. Tara, 3 ito, tara, makro, baba. Ito, lawa. Ready, 1. Up. Ready ka ba? Up. Okay, linis, makro. Nandito na sa lawa, sa grass. Dalawa, kapapasok lang na ito. Ito, pwede na, Maki, pwede na. Busin, pati mo na. Makro, boy.
Macro lang. Ang ina mo, 66 kills na si Gago. Ilang minutes pa lang. Tara, mapasi tayo, bes. Asan? Okay, marami rin naman deaths yun eh. Tara, angat. Papasi tower, boy. Papasi tower. Pasi tower. Ito, linis to mga kaya. Linis to. Tara, puro pow type, boy. Kakancelin kayo in type, boy. Para dito magas. Okay, mga kayo, boss. Linis. Okay, linis. Nice one. Macro na, boy. Macro na. Tara, 3 to. Tara, macro. Yan. Wala yan, ha. Bypass yan. Nandun na, boy. Nasa ano na ulit. Macro. Dito lang, ha. Dito lang, ha. Easy nyo, boy. Easy nyo yung FS. Tara, macro, ha. 3. Emits, ha. 3 to. Tara, galaw. Galaw. Tore. Okay, kunin mo, Maki. Sa'yo na yan. Kunin mo. Slow ko. Nice one. Sige, kunin mo. Okay, kunin mo. Nice. Patay mo. Miss tayo, pre. Babalik tayo sa Torre. May nabuhay pa, bis, ah. Pagras. Gago, nagpanok na yung gago. Macro nga, boy. Nagpanok yung tanga. Ito STG. Oh. Benyo ka, boy. Benyo, pre. Benyo, pre. Uy, Epis, boy. Trabaho, boy. Epis. Tangin na, ubusin tayo niyan, pre. Awit na kapag iupa yung ano, boy. Nakapokas kagad kayo sa heal. Macro. Tara, galaw. Patay dun. Nakatay na pala. Oo, gago, muntik tayo. Nakaday na yun, bis. Matik yan. Hindi naman magsosolo na naka-ampli dito yun, eh. Siya ko yung pilang beses. Gago, kung magkakatalon yun, ubus tayo. Layo tayo ng Epis. Tara, macro, boy. Emits. Tara, galaw. Pasi. Ito. Ready, one up. Yung ayan, patay mo na yan, boy. Kakancelin kayo yung type para dito labas. Okay, macro. Macro. Yan. Macro. Ito, sidik. Pabiya ko, bis. Paprayo naman, pre. Baka naman, boy. Yan, patayin nyo. Balik na base. Wala na, nandyan na, boy. Inabot na base. Macro. Abutin kayo dyan, pre. Boy. Base na. Wait lang, wag. Huwag mo na, maraming namatay, boy. Bagal nyo mag-react, bis. Automatic na yun, boy. May mga kalaban yun, oh. Ito lang. MH tayo, boy. Panok tayo, ah. MH na. Tara, panok tayo, boy. Ito, patayin mo ito. Wag na. Nakadayo na, boy. Sayang skill. Macro. Silip tayo, nok. Dito kasama natin. Wala na. Macro ko lang. Tagos. Balik muna. Makiklibang kayo, pre. Balik. Likod building, boy. Likod building. Tara, harap combo. Ang ina mo, sayang. Nix, oh. Wala na. Nandyan, ha. Takbo na, Nix. QC Dan, boy. QC Dan mo. Wala, bis. Nandito pa ako. Nabuhay ako, eh. Wait lang. Papapatay na lang ako. Pero mabilis. Inixi, naiipit sa likod ng building. Wait lang, ha. Wait lang. 4 seconds. Mabubuhay. Wait lang. Compress. Okay, papanok tayo, ah. Wait lang, boy, ah. 3, 2, 1, tara, panok, boy. Ang ligalig nyo namang gumalaw, boy. Advance yung sinasabi ko bago ako gumalaw. Oh, balik. Abulin tayo niyan, boy. Balik, boy. Balik base. Abulin tayo niyan, boy. Maniwala kayo sa akin. Mainig lang kayo. Ayun, pupunta na. Habol nga yan, pre. Nasa pasin na kami, boy. Si baby. Wala talaga yan. Late lagi gumalaw yan. Tara. Tara, compress. MH. Tara, galaw. Kapasi. Ito, cancel, oh. Cancel, pre. Cancel lang, ha. Puro yung type yan, ha. Okay. Gago, nakukuha. Ay, silang gagi. Wasak kayo bugok, gago. Slow ka. Wala pa.
Up, balik, atras na, palubak boy, abulin ganyan boy, atras na. Compress mo na dito boy. Compress mo na dito. Tapos si baby na mamatay. Pasok. Wait nga, makro muna madam, makro muna. Tara, ito. Emis mo madam, emis mo, nasa tore. Tara, pasok ang pula baby, huwag kang magsariling galaw. Guys namin. Okay, galaw. Sige, busin mo maki. Sige, nasa cave namin. Pasok ang pula baby. Hello. Okay, busin mo maki, busin mo, meron pa. Marami pa sa tore, ha. Okay, linisin mo. Okay, makara ka. Nata yan ah. Bago sarap niyan, bis. Ito po. Up. Ito problema. Paki-BA, tas layo kayo sa amin. Okay, ayun, naka-BA na yung ano. Tara. Ready, one up. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. Paki-BA, boy. Paki-BA, best. Paki-BA, boy. Tara, ready, combo. Up. Ready, one up. Naka-BA kasi ako, bis, eh. Kaya dumidistansya ako, eh. Di, mang reso ka, Nix. Kung may reso ka, okay lang. Takbo ka na, dad. Punta ka na red. Lawa na. Pasok pula. Punta red, dad. Punta ka na. Ay, namatay ka pala. Pasok pula. Sige, dito lang, boy. Lagi understood na yan, bis. Huwag kayong masyadong drone sa heater nyo, pre. Hindi rin naman tatawa yung heater nyo kahit anong drone nyo. Die na yun, eh. Compress. MH. Tara. Taxi. Oh, tara likod. Tore. Ito, ready, one up. Ready, combo up. Okay, laban, boy. Ready, chain up. Okay, laban, boy. Labang iyoy natin. Ready, combo up. Okay, laban. Ready, one up. Okay, ready, chain up. Sige, laban nyo pa. Itong, kawawa tayo. Nag-iiya. Focus Okay na yan. Base muna. Nasaan ako? Kita ko. Tara, likuran natin, boy. Emit kagad, base. Hello? Tara, 3 to. Ready, slow up. Ready, one up. Ready, combo up. Okay, ubos, linis yung mga kakat lang, ha. O, tara, makro. G1. Ito lang, ha. Hanggang dito lang kay FF, ha. Atras na. Pagpatay niya, atras na. Ito. Bumalik lang kasi. Sige, andyan kayo. Bakro ko lang, boy. Nasa baka lang ako, pre. O, tara, papanok tayo, boy. Nok. Ay, nok tuloy. Hydro. Hydro, kaliwa, boy. Papasi tayo, bes. Makro. Wait nga, easy nga natin si Wait lang, ha. Wait lang, dito lang. Tara, pamid tayo, boy. Pamid. Makinig. Ito muna, green. Ready, combo up. Ready, one. Up. Ready, chain. Up. IC, boy. IC after chain. IC. Isa pa. Ready, combo. Up. Ready, one. Up. Ready, chain. Up. Okay, linis muna. IC lang. Cancel. Macro. Wala namatay sa atin, boy. Macro, itong error, oh. Slow ko to. Okay, bigay mo na yan kay Maki. Tara, pa mid. Meron pa mid, boy. Ito. One up. Ready, combo. Up. Ready. Atras na muna. Sayang oras natin dyan, base. Na die na. Walang ano, boy. Macro lang. Yan yun na yan, boy. Macro. Itong box to, Maki. Patay mo to. Ito, patay mo. Ito mo lang, boy. Nasa-shockwave na. Macro. Ito. Okay, palagulay. Tagos. Cancel. Sige, ubusin mo, Maki. Tagos cancel, boy. Tara, macro. Taxi. Ito, macro. Lubak lang. Tara, 3. Ito, 8. 7. 6. Di sabay-sabay na. 5. 4. 3. Tara, 3. 2, 1. Tara, yun doon, pepot muna. Itabol na mo yun. Yung mga chad. Tara, laban nyo. Ubus nyo. Cancel, ha. Cancel. Hanggang tore, cancel, ha. Hanggang tore. Linis. Sige, linis. Linis mo na, boy. Masyado marami, pre. Linis mo na.
Masusustain ng cancel. Sige, Maki. Sakwebing ko na yan. Ito. Bugok. Ano ka? Linis. Oh, compress party. Dito, next, may easy ka na? Makro. Palubak tayo, pre. Palubak. Naka-slow na yan, boy. Tabi nga na ito, pre. Gago, ayaw to. Ito. Sagras ha. 3, 2, 1. Itabal na yan. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Pakliban nyo yung problema, best. Ready, chain up. Okay, pakliban nyo. IC boy, pakibihin nga ng mga dyna boy. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain up. Okay, linis pa. May kalaban pa. Linis pa. Ito pa, pre, oh. Hello. Anak ng titing naman talaga. Here. Nice reso. Pasok ka pula. Ayun, nasa Tori, Maki. Ubusin mo, Maki. Cancel iba. Okay, ubusin mo. Sasakit dito. Okay, ubusin mo. Okay, dito lang. Ayun, pababa. Swordsman. Tara. Wag na. Sayang oras. Makro ito. Slow ko. Hindi pa itable, pre. Hindi pa itable. Ay, pwede na, Maki. Okay, bugbugin nyo na ni Nixie. Okay na yan, nice one. Dito lang. Okay, discard lang, boy. Wait lang. Emission nyo si Kitty, oh. Ito, sa likod, boy. Ito. Naka-slow na yan, pre. Naka-slow na yan. Nice one. Dalawang baby tumatay. Sige, makro lang. Okay, makro lang. Okay, dito lang, pre. Dito lang. Chill lang kayo. Okay, hindi makapatay masyado yung boy, oh. Yung stick. Sige, patay mo na yan. Patay nyo na ni Nixie. Kaya, bahala na kayo dyan kung sino makakuha. Ito, yung si Cherry Bis, oh. Slow ko na yan. Cripple ko na rin. Naka-cripple na rin. Patay nyo, boy. Patay nyo. Ay, makro. Balik. Saan nyo? Ito, patay nyo na. Ito po. Ito pa, Nix, oh. Okay, linisin nyo. Tara, balik Tore, boy. Meron sa Tore isa. Tara. Kill nyo, boy. Sa inyo na yan, Maki. Tangina mo, nagpanok. Eto, tara, lubak mo na. 8, 7, 6, 5. MS dito, ha. 4, Wala ako dyan. Ay, puta. 3, 2. MS mo, baby. Alam mo, naglalakad ka, pumitik ka. Makro, tara, ready. Bawasan mo na, dad. Combo, up. Okay, bawasan ka ng combo, up. Ready, 1. Pangat. Itong chaos boy, no? Itong chaos din boy, oh. Ano yan? Drone yan niya. Bihin nyo, boy. Hello? Putang ina naman. Understood na yan, par. Hindi ko na i-command yan, base. O, lawa mo na. Ito pa, ayan na, bihin nyo. Ready, 1 up. Nakabihin yung PL, ha. Ready, combo, up. Okay, patay nyo na muna tayo EPS. Wala na sila EPS dyan. Tara, makro. Angat. Tatlo pala EPS na ito, mga gagon to. Itong EPS, oh. Itong EPS, boy, oh. Okay, patay nyo na muna. Wala nang EPS yan, boy. Babalik din yan, bis. Ay, dito lang. Pataksi tayo. 3, 2, 1. Tara, taxi, boy. Ito, palubak. Puro in type, ha. Ay, si kayo, boy, ha. Mansel kayo, pre. Palubak. Tulak nyo. Patay nyo. Likod pa. Ready, combo up. Ready, 1 up. Yung problema, base. Ready, chain up. Okay, laban nyo. Pakibihin nga, base. Paki naman, oh. Paki naman. Wala, matay yung EPS natin. Gago, napatay ko, man. Sige. It's lang. Namatay yung EPS natin, pre. Gago, busil, oh. Baby mo muna, Nix. Para tuwa mo. Ito pang archer, oh. Itong archer na sa akin, Nix, oh. Okay. Itong archer na lang sa akin, Nix. Pasok kami. Wait lang. Sige, pasok kayo. Takbo. Wala kasing EMH bis. Ang ligalig nyo kasi mag-EPS, pre. Di kayo sumusunod. Nakikinig. Okay, dyan kayo, boy. Command mo, Maki. Kakapatay ko lang, boy. Patay nyo yung Aaron bis. Bibigay. Pakaliban nyo kay Kra, pre. Wait lang. Wag ka muna, boy. Wala pa akong buffs base. Tangin na, kasabi mo, command ko. Diyan ka pala.
Wait lang, nareso ako. May Eh, problema. bayin nyo, boy. Bayin nyo muna, pre, bago nyo tirahin. Ayun, oh. Oh, tara, Macro, wala pa akong image. Pre, ito, Pre, may dali. Wait lang, boy. Wait lang. Dito ka, taxi nga kayo, boy. Pasok kay taxi, bes. Macro, dito sa likod, boy. So, sige, patay mo na yan. Ito pa yung problema. Ayun, oh, ready, one up. Eto, abanggan nyo, ready, combo. Up, ready, chain. Up. Okay, IC, boy. IC, isa pa, ready, combo. Up. Ready, one. Up. Okay, laban nyo na lang. Okay lang yan. Okay na yan. Wala, naipit na tayo eh. Bagal natin makagalaw, boy. Nalilito yung epis. Okay, dito lang, boy. Base lang muna tayo, base. Dito lang muna tayo. Nakabantay dun, oh. Yung deck ko. Oh, binabantayan sila. Makro lang. Tara, Makro. Panok tayo, boy. Panok tayo, base. Scouter lang yun, boy. Nagpapa-MMR lang yun. Okay, Makro ko, boy. Makro. Okay, kill nyo na yan. Makro. Makro, ito po. Kunin nyo to. Pakiusi, oh. May 1,000 hook. Ito, si Judah. Slow nyo. Tangin na makulit to eh. Slow nyo. Sige, patayin nyo na, boy. Burst nyo. Boy, buzzer beater. Gago. Makro. Hindi namatay, bis. Makro, balik. Hindi namatay. Balik. Dito. Eh, dito, Makro. Tara. Ano ta? Ito, inahabol siya, oh. Gago ka ba? Habol niya yan. Okay, patay mo. Easy kita, bis. Makro lang, boy. Huwag maligalig, bis. Makro, yan yun. Ito yung stick. Tangina, hindi ko na-slow. Wala, malayo yung epis natin, pre. Malayo epis natin. Likod, ready, combo up. Ready, chain. Up, sige, laban natin, mga ready, one up. Ready, chain. Up, sige, IC ba, isa pa, ready, combo up. Okay, kaya ubusin to, ready, one up. Ready, chain. Up, sige, kaya ubusin to, Maki. Kaya ubusin to. Ito pa, yung stick, oh. Yung stick, oh. Ready, one up. Kabibis. Paki naman, pre. Wala na. Yaman na kay Nix yan. Wag mo na habulin, Nix. Tara, parit tayo. Pasok kay Red, boy. Ito, patay natin ito. Maki. Wag na. Pasok kay Red. Kalak ko yung epis na. Hindi mo kayo sa kanya. Wala. Hindi natin makano yun, boy. Patayin ko lang daw, boy. Ito, patay mo na. Sako din ko na lang. Makro. Ito kay Nixie. Okay, patayin nyo to, Nix. Patayin nyo to. Slow ko na yun. Slow ko rin para super bagal. Dito lang. Hindi ko na nakikita yung Emperador eh. Pala nag-online ako ng karakter sa SG, no? Nilagin ko para alam ko saan na-apak, no? Next time. Baka madi-DC ka. Hindi, papagalaw ko siyempre. Ito ang ice, oh. Ipatay nyo, makro. Makro na. Nasa pass. Tara. Makro. Wala tayong MS, boy. Wait lang, compress mo na lahat. Baby, compress ka para isahang image. Kita nyo yung stick, bayin nyo kagad. Ito ulit, oh. Malas mo naman, pre. Okay, Makro. Uwi na yan, Makro. Ayan yun na, wag nyo na bulin. Patay na epis niya eh. Ito, kill nyo to. Tumakin yun. Makro, pamid. Ready, combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. Sige, tutok nyo sa torre, pre. Maikliban niya. Ready, combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. Okay, laban nyo, boy. IC isa pa. Ready, combo. Up. Pwede ako i-resonix, ha. Okay, nice one. Kung namatay si Madam Milda, may kalaban pa, pre, oh. Tara, balik tayo. Pa-image ako. Pa-CS-Rebit. Tara, pa-CS-Rebit. Makro. Makro, ito po na to. Tara, harap, ready, combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. Finish mo na to. IC. Isa pa, ready, combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. Sige, linis pa. Kayo busin, Maki. Gago kayo busin.
Sige, nandiyan si nihil ko. Sige, eto pa yung stick ah. Yung stick pa, yung stick pa, yung stick pa. Damay mo na yan. Sige, wala na ako dyan. Wala na akong view dyan. Ayun lang. Baby, mas importante yung Sakri kesa HT. Mahina yung heal na HT dito. Sino na DC? Mahina heal ng HT dito, baby. Sakri ang gamitin mo. Para puno ka agad buhay. Okay, dito lang. O, pasok tayo pula, pasok tayo pula, pasok tayo pula, pasok tayo pula. Pasok tayo pula, pasok tayo pula. Dali. Yes, rebit daw, pas yes, rebit. Tara, compress, palubak tayo. Atrito, lubak. Dali, nasa green yung ano. Yan yun naman na yun, boy. Yung barat. Yeah. Late na tayo, boy. Hoy. Tara, trito, tara, pag-green. Dali. Tago, nakaangat na sa ano, boy. Dito lang, wala na. Patay na, boy. Ayun, naka-plakda na dun. Hindi na tayo maabot. Makro, boy. Makro ko. Ito, stigo. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Okay. Up. Ayun, papasok dito. Ay, hindi papasok. Patayin nyo na lang yung blue, boy. Okay, patayin. Ubusin nyo ito. Makro. Makro, ito pa to. Oh, atras na. Bigyan nyo na yan, boy. Makro. Makinig, boy. Makinig. Ito, patayin nyo ito. Okay, makro ka lang. Makro ko ah. Asa ka, dad? Bis ako. Tama ba? Please ka. Wait lang. Makro. Makro ko, pre. Makro ko. Gago palo. Oh, dito lang. Wait lang, pre. Wait lang, oh. Pasok ka lawa. Pasok ka red. Lawa mo na, pre. Dito lang para buo tayo. Baby, lawa. Huy. Ito lang. Dali, makro. Papasok sila dito, boy. Ito. Patayin nyo to. Tara, bangga nyo. Ready, combo. Up. Ready. Atras. Balik. Sa grass. Balik, sa grass, makro. Tingin makro. Gago, maipit kayo dyan, boy. Ito, likod. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Change. Up. Okay, patayin nyo lang yung mga FS, boy. Ito, pakanan. Huwag nyo abulin, boy. Papunta na kayo sa base. Makinig kayo, boy. Makro. Lubak. Maipit kayo, pre. Huwag kayo habol. O, 3. Babs muna, boy. Baby, ba't nasa kabilang side? Dito lang muna, pre. Dito lang muna. Hindi na yung chaos. Wag na. Makro lang, ha. Makro ko. Pasok tayo pa low MP. Angat low MP. Manggaan. Up. Bumalik, gag. Bumalik sa pasi. Wait lang, ha. Dito lang, ha. 3 to, tara, balik tayo, pre. Makro ko, pre. Makro ko, boy. Makro ko. Yung sayro, patay mo na, Makyo. Dito lang, ha. Hintayin mo na natin isa. Wait lang, ha. Galaw lang kayo, boy, ha. Inagaw, gago. Kaya mo. Lala. Makro. Oh, balik, boy. Balik. Hintayin ko lang. Pag isa lang, bigay nyo na, bis. Pag ano, pasok kayo sa main, boy, pag ano. Kasi ganito lang gagawin namin sa TW, bis. Hindi kayo makatest. Tara, ito kung lawa, boy. Lawa. Sa lawa. Pakibigay ka agad, best. Pakibigay, pre. Nice one. Patay na yun, boy. Nice one. Naabot siya, pre. Makro, taxi muna. Taxi muna, makinig. Nandiyan kayo, boy. Taxi muna. Nagpalubak yung Reapers. Makinig, wag niyo silipin, pre, para di tayo buli. Pasok ka pula, baby. Asan si baby? Bago namatay siya. Wait lang natin, boy. Kalma nyo lang. Nakarami naman na tayo, huwag kayo magmadali. Sisira na naman yung laro, eh. Makro, boy. Makro, itong Raiko, patay mo na to, bis. Slow ko lang, ha. Hindi ko na pabanatan yan. Makro. Angat muna. Dito lang. Tara, 3. Tara, makro. Lubak. Ito, gago, itabol yan, pre. Itabol yan, patay mo na yan. Tara, pag-green, etong kango. Patay mo na yan. Tara, makro. Dito lang, balik na. Tara, makro ko, pre, mainig. Makro. Tingin lang sa makro base.
Tara, eto, pa-teach. Wala na. Tara, panok tayo, pre. Panok tayo. Hanapin yung Samit. Tara, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up. Ay, si Boy, yung deck ha. Yung deck. Oh, nice one, patay. Ready, combo. Up, ready, 1. Up. Sige, laban, best. Laban. Atras mo na makipag di kaya. Wala ka ng epes. Tangina mo, Atras na. Boy. Matay ka ni Patay ka. Oo, ay, nakasalubong ko. Base. Sige lang, base. Pre, base. Pasok tayo pula. Tara, pasok pula. Dito na mag-buffs, boy. Buffs nyo ulit si Maki, kabubuhay pa lang. Buffs nyo. Best, buffs nyo. Tara, compress party, Tara, 3, 2, 1, tara, palubak tayo, pre. Palubak. Sige, palubak, boy. Okay, yan nyo. Macro, pag green. Ito, pamid, ready, 1 up. Atras, bes, atras. Dahil multo, boy, karereso lang. Nabi ka, no? Macro. Hindi. Ako yung may... Si Dad. Ito, yung kiri, tabul na yata. Okay, patay nyo to, pre. Patay nyo to. Okay, patay nyo. Ba, atras. Nandiyan kayo, boy. Nakikita nyo naman siguro, di kayo manhid, di ba? Huwag yun nantay na buling kayo, pre. Ito lang, makro lang. Okay. Wait lang. Makro ka, boy. Makro. Papasi tayo, bes. Papasi tayo. Makro, sige, tingin. Makro, boy. Ang daming, multo ng MP sa, Makro. Hindi pa natin yung mapapatay. Ito marami. Yan, may mga nagpapa... Ito. Linis. Palinis. Okay, cancel lang, boy. Ubusin mo nga, kay. Tara, makro. Panok tayo, boy. Makro ka lang. Dito lang muna. 3, 2, 1, tara, galaw. Okay, base done, boy. Panok tayo. Tawid na. Wala ka nang hintayin dyan. Makro. Okay, pakyusi muna. Ito. X agad, patay na. Makro. Baba. LS, boy. Dito lang. Ayan pa. Tara, makro, kanan. Slow ko lang to. Ay, ikaw na. Mamatay na. Tara, tulak ito. Ito, slow ko lang yan. Ay, nabot yung epes, boy. Atras. Atras, pagpatay niyan, boy. Atras na pagpatay niyan, boy. Huwag na kayo manginayang base kaysa mamatay kayo. Ganun din. Talo kayo dyan. Ito, pa-mid, boy, Ito, pa-mid, boy. Mid. Pasok mid. Ito, stick, Ito, stick, boy. Pakibiyay. Pakibiyay. Tumakbo na. Atras na. Dito lang, makro lang. Huwag niyo masyado abuling base. Hindi niyo abutan, pre. May che. Sa likod. Makro. Ito, corner, Ito yung stick, Ito, nakabiyay na yata, boy. Nakabiyay na. Patay na yun, boy. Lalaban na lang siya, Tara, lubak, boy. Kitty, tangina kasi mahilig ka humit ng mga hindi pa hitable, Kaya katulala dyan, Ito lang, boy. CS Rebit, boy. Dito lang muna. Dami yan, Nakabiyay ba kayo? 3, 2, tara. Pwede to. Kaya to. Ready, combo. Patras. Gago, ang dami. Atras. Sorry. Nandiyan pa pala yun. Akyat dito, boy. Akyat dito. Okay, patay mo. Dito na. Gago, may nag-aaway dito, pre, Awatin ko lang to. Awatin nyo to, nag-aaway. Awatin nyo to. Makro ko. Manggahan lang, boy. Makinig. Asa ka na, Maki? Tangina, makatabi mo ako. Ito, yung si Tibor. Gago, kinik si Tibor. Kinik nila si Tibor, no? Gago. Makro. Bilis. Ayun, sa kala. Boy. Na. Pinawihan ni Riz. Bakit? Doon sa OT ba yun? Wala pa kayo, Ayun, patay nyo. Dahil pagkain, no? Malapit pa siya. Ito, dahil pagkain, no? Bakit, Kobe? Bakit? Tatama ba kayo?
Tatama ba kayo? Ang tanong. O, tara, makaro. Basi na muna, pre. Pick na tayo dyan, boy. Maraming namamatay sa IAS, pre. Ito. Ito, sa Basi Tower. Basi Tower, sinashocked ko, boy. Kasan dito sa stream. Patayin niyo. Boss niya. Kung kaya may reso. Bago, dahil namatay pa, pre. May kalaban pa, pre. Yung Bluey. Nandyan yung Bluey. Ibig sabihin, nandyan yung Stig. Makaro. Kaliwa kayo, pre. Kaliwa kayo yung mga namatay base. Kaliwa. Hintayin namin kayo dito. Kaliwa ng base nyo, boy. Kaliwa. Kitty. Kanan yan, Kitty. Hello? Bahala ka sa buhay mo. Makaro. 6 minutes, Makaro. Makaro, ito. Ready, slow. Slow ko lang. Tara, busin mo na yan, boy. Okay, habulin ko ito iba, boy. Okay, slow ko rin to. Wag na. Sige, busin mo yung Maki. Sige, Maki. Yan, natutunan din ni Kitty yung kaliwa. Putang ina. Makaro, boy. Pagalitan, boy. Makaro. Hindi, kala ko, komang din siya eh. Dito, ready combo. Up, konti lang to, pre. Ready, one up. Konti nakabukod dyan eh. Nakabukod yung mga yan eh. Yung support yung Paytan. Okay, patay yung dalawa dyan, boy. Atras na, base. Atras na. Ito sa Nimrod, boy. Tulak sa Nimrod. Ready, combo. Up. Ready. One. Ito puro FS. Ready, one up. Ready, chain. Up. Sige, linis. Bugok. Linis. May reverse pa, boy. Namatay ako. Sige, laban nyo, pre, ha. Laban nyo. Okay na, kailangan. Laban nyo, boy. Skill boy. Skill lang na skill. Okay, kasamang likot. May kasamang likot, pre. Okay, laban pa. Patay ka, Noxy. Ang ina mo, akin ka. Okay, laban pa, Maki. Sige, skill lang, Maki. Gago. Ganda ng pwesto mo sa gitna. Di ka binibigay. Kaya umusin, pre. Kaya umusin. Putang ina mo, wasak, pre. Okay, kaya umusin, pre. Gago. Ang ina mo, ganda ng pwesto mo sa gitna, boy. Daming deaths ng Stig base. 33 deaths, pre. Dito lang. Gago, yun lang. Inuubos sila ng Stig doon. Hindi nila na BBA, pre. Compress. MS ka. Pasi ito. Yan na yun, Kwenta lang habulin ni Maki. Tablan play. konti lang. Ito. Slow. Tulak. Tulak, pre. Tulak. Tatama ba yan, pre? Makaro, balik. Oh, ba't nandito yan? Kiara? Iba yan, pre. Iba yan. Ay, Kira pala sa atin, no? Ala na, quit na yun si Kira, bis. Nag-upload ng video niya. Okay, 4 minutes, pre. Sulitin natin. Yun, no? Umay kay Mama G. Makaro ko lang, pre. Huwag kayo malikot. Bakit? 200. Di ba ako 200? Si Mama G nag-aya sa kanya, iniwan niya sa Phoenix. Kanan. Kita niya, may tao sa mid, ha? Ito. Ready combo. Up. Okay, ready one. Up. Okay, ready chain. Up. Okay, laban tong. Ina mo, yun lang. Sumabay yung mga animal. Huwag kang papatay. Reso nyo. Sige. Pasok kay Blue. Okay, angat sa taas, boy. Iwanan nyo na dyan. Angat. Okay, linisin mo na, linisin mo na. Ayun, may support ko. Nandiyan si bugo ko. Kaya nga. Dito lang. Blue. Hello, nandito na lahat. Hello. Compress ha, papa. Compress lang. Balik. Bakal, boy. Bakal. Kalma lang, boy. Kalma lang. Ang daming kills ni Maki. Konti ng dits, oh. Makro lang, pre. Makro lang. Ayun, oh. Ito, mga gagamba, oh. Ito, mga gagamba, pre. Ubusin nyo. Ubusin mo, Maki. Sige, kakancelin na namin. Okay, ubusin mo, Maki. Sa mga in-type, no, nakakatakot, no? Kinakancel ko ganit. Stig, pre, ha? Ito, igago kong, pre. Dali. Abol. Kanan nyo. Andito yung stick, pre. Halo. Hydro. Sige, wala nang MH yan, bugok. Madaming Aso, supports, naka-full boy. Eva, pre. Wala tayo MH, boy. Wala. Angat. Upper hydro lang, pre. Wala ko MH. Sige lang. Compress lang. Asa ka ba? Ayan, katabi nyo. MS mo. Tara. Kanan. Kanan mo na, boy. Wala ka pa rin MH? Wala pa rin MH nyo, pre. Sino meron? Okay na.
Tara, 3, 2, 1, tara macro. Ito, ready one up. Ito. Gusto ko to. Angatin nyo. Okay, kunin mo na lahat, Maki. Okay, kunin mo na lahat, Maki. Kunin mo na lahat. Macro. Baba. Pati spray. Okay, macro boy. Ito yung deck. Pakibay, pre. Pakibay. Nabay na. Nice one. Patay boy. Oh, macro. Balik lubak boy. Mainig. Patay na pre. Patay na. Ito. Yung Alyssa pre. Wag na boy. Oy, command boy. Macro. Lubak base. Hindi ko naman na ano yung manalo. Yaan mo na sa kanila yun, macro. Kaliwa tayo, pre. Siyempre, pag-aagawan ba ito? Balik. Pag-green. Etong kamso. Naka-slow na yan, pre. Wala nang buhay yan, Maki. Okay, habol. Ito, stick, oh. Pakibay. Nice one. Oh, angat. Pasin mo na, boy. Angat pasi. Ito, ready combo up. Ready. 1. Ay, atras. Konti. Balik libang kayo, boy. May nimrod. Macro ko lang. Tingin macro ko. Dali ka. Saan ka dumaan? Tara, palag natin. Ready combo up. Ready 1. Up. Inubos ko yung Ready, kurat. check. Takik. Up. Ay, ro. Hindi mo nakita. Okay, okay lang. Okay na yun, gagi. Top 1. Sigago. Okay, sige. Isang wave pa. Base. Oh, sige. Wait lang. Bab slot. Huwag kayo magmadali, pre. Wala pa kumad. 3, 2, kaliwa. BMX ka na lang, baby. Macro. Okay, ubusin mo na yung Maki. Ano lang yan. Triple ko. Ayun, patay mo na. Isang araw assault na lang yan, macro. 30. Ito, patay mo na rin to. Wala namang pang-aksi yan eh. Tara, macro. Ito sayar. Ito, tara. Mid. Ready. Okay, laban niya na lang. 2 seconds. Ito mo, nice one, Maki. Top 2, pre. Gagon, dahil mong kills, pre. 205. Nakarami din yung stick beast. Oh. Nice. Gago, nice. Okay lang yan yung marka doon, boy. Laki nun.